Mai! Mai! Oi, Cin! Manga? Ai, lah. Amaik Kona. Kona. Markona. Ndak Markona, dilarang basalam. Bajauahan sameter jarak awak. Ma tahu Amaik Kona, Corona. Oh, Corona Covid 90. Covid 19. Oh, 19. Corona, Corona virus 19. Manga Amaik? Ko, yo ladang manaiakan aia jo duit kateh. Di ladang manaiakan aia kateh. Dari bawah naiakan aia kateh. Kok umpan ado. Ah, isi ladang. Banyak. Jawi, kabau, ketek, ayam. Banyak isi ladang. Isi ladang ko, isi, eh. Ayam, itik, kambiang. Itu nan ado dalam kandang, nan batanam di ladang. Oi. Nan batanam di ladang ko, ah. Tadi saya nampak. Batang kayu gadang-gadang nyo, Mak, itu. Itu ladang tu nyo. Batang karambia. Ya. Ko pisang jantuang kalua. Kakariang, kakariangan. Kakariang lai. Ya. Oh. Nak tasapai, nak bisa doh. Umpan ado. Di lah bara lamo Amaik baladang siko ka? Oh, lah lamo. Lah lamo. Lah tahun 90 lah. Oh, jadi dek musim corona kini ko tu kaladang-kaladang. Kaladang-kaladang. Ndak ado arah ka kota lai. Takuik. Oh. Takuik. Ndak bawa ka rumah. Eh, ka rumah lah. Kopi ado kopi. Ado sado lah kopi, susu ado, teh. Gulo. Susu. Bawa ko di rumah. Babaok, baru di ladang makan. Iyo. Kopi, gulo. Ah, bawa di rumah. Susu. Susu bawa di rumah. Makan tangah hari? Tanak lu. Ah, sagalo rumah, sagalo rumah. Eh, jadi je lah kopi je lah, kopi. Di ma Mak tingga? Tingga tu, pondok tu, ah. Lai masuak sinyal? Lai, sinyal dari sini gampang, katanya nampak. Nampak dah? Indak. Nampak dah? Nampak dah, Mak. Iyo. Tolong. Iyo, bodoh. Sinyal nampak dah. Ni urang tu tantu lah. Bawa kau tahu nampak dah, Mak? Bayang lah. Oh, bayangan. Iyo, nyo bayang lah. Oh, iyo, sero siko mah, Mak. Takah iko kadang nyo pondok awak ko. Ko ndak pondok, ko lah utuh ko mah. Ya. Siko, ha? Siko sadolah. Ka sadolah, ha? Iyo. Pondok siko, rumah siko, lalok siko. Ah, sia ambiak aia kalau minum, Wak? Lai mak paja kau lain, tolong tunggu, tolong. Iyolah, tolong tarimo kasih, ya. Oh. Iko lah bos tadi. Kecek dari ma sajo tadi ko? Ya, lo dari bawah, mang sarajo kamari bana. Ah, kaba, eh? Itu kawan awak tu lah, nan gadang badan tu. Sia? Nan teleng tu. Nan badan sia tu? Yo, baa lah kau carito, baa minum tu kariang awak aia, Wak. Iyo, sero siko mah. Sebelah. Apo? Mana sero? Siko beres siko sebenarnya. Oh lah, ado standby. Alah, sesuatu lu cucuk. Tu, ah, tu, Mak. Kopi kicok lu, gulai manih. Alah. Alah, alah. Ah, alun lai. Alun lai. Alah. Baras, ya? Lamak kan? Ado, ado, cubo lai. Alun masuaknyo lah. Alun. Ambiak surang, minum surang. Banyak lah. Alun lai. Masuak lah. Tak masuak lah. Ndak bagi gulo. Itulah, itulah, kalau ndak ado urang rumah, awak di rumah tamu datang, itu susah, ya. Ko yo padiah raso kopi mah. Batua. Ndak ado gulo, eh. Lupo nu, ah. Yo, baa pancarian kini ko, ambo caliak. Sajak ama kah? Corona. Sajak corona ko, pancarian takah iko mah. Tu tadi baladang, aia dari bawah naiak ka ateh, di dirigen mah. Ah, itu nan ka diusahoan dari tadi mah. Berarti isi ladang itu tadi mah, ya? Yo, isi ladang, itik, ayam. Nan isi tanaman, isi tanaman. Nampak ado cek tadi. Tang karambi ciek. Ah, itu tu nyo ka disiram tu hari. Ah, itu dia tu mah. Yo, apo karajo lai ko, ko itu karambi ko, ko, ah. Iyo, nah. Yo, disiram ajo tu, tunggu talua je, turun ajo, itu je nyo. Ah, tanam lo pinang ciek. Pinang kacik, karambi kacik. Ah, iyo. Di nan baunian siko ko ado batang jariang atau baa? Lai jauah lah teh nah. Da namo malaki tu lah lai. Ko dek mailak anu ko mah ndak? Musim corona kecek urang kini. Ah, jadi awak itu kini awak bakuruang di rumah se. Dia pancarian ko ndak ado nak baa doh. Oh. Ah, betul kan, cek lah. Ndak ado, ka sawah, ka sawah tu, abih dah mancik. Bereang. Ka sawah, ka sawah tu, abih dah mancik. Siram lah kayu pupuak cocok kan. Lai takana dek Amaik. Ha, itu bara taun nan lewat. Ya. Dan urang badendang tu mah. Ah, tu ah. Awan dia tu dendang tu cubo, atu cocok lah siko dalam kapuak. Iko pondok e ko, Mak. Iyo, cipok yo. Nan dendang kecek urang kan itu, Mak. Iyo, iyo, cubo. Ah, takana agak oliang, Mak. Dek, iyo, iyolah, iyo, batua tu. Kalau oliang tu iyo deh. Sempurna lah itu, ah. Sempurna lah nyo. Oh, semoga beliau husnul khatimah lah, ndak, yo. Nah, lah husnul khatimah. Nyo lah pai, Mak. Oh, iyo, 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 iyo. Oh, nyo maningga, yo, yo. Iyo, lah pai. Husnul khatimah. Kalau agak oliang tu jaso ndak tanu. Ndak tailang, ka ma se nyo pai. Ah, takana dek Mak ako. Ulu. Tu, tu. Itu, ah. Cubo dendang ko cocok bana awak siko mah. Cocok bana awak di siko di. Udaro nak, yo? Udaro. Iyo, itu, itu dipiliah kamari siko, ah. Nyo tu lah, dulu tu apak kau lah tahu lo ni. Apak kau tu. Malah suruah apak kau tu dulu apak kau. Saluang dendang pau memang bada itu bunyi. Oh, tu lah, tu lah, dulu tu apak kau lah tahu lo ni. Oh, dulu tu, tu. Dah itu bunyi. Ayo, tu dulu lah. Nak matu lah, lah, poma. Amo kalau di dangdut lamo tu. Oh, cengkok, eh? Ah, cengkok, eh? Cengkok tu, ah. Cengkok. Ah, badari patah, daun pandan. Ah, di balik batang jari angau. Oh, sudah mandoa minum makan dek mai, tempang malantik pai ka surau. Ah, tulu, tulu, tu. Ah, apak kau lah tahu dulu. Apak kau tu dulu ni. Iyo. Ndak ado bunyi saluang. Iyo, iyo, batua, batua, batua. Apak kau lah tahu dulu, lah tahu dulu, liek dek. Jadi, kalau rancak amaik di siko ko mah. Untuak pailang-ilangan musim karamaian di kota-kota kini ko, sabab virus ko babayo, Maik. Ndak bisa dimain-mainan. Eh, nampak virus tu lah. Kadang-kadang tipatang tibo di simpang bypass tang. Tumbuah lari ketek. Ah, tu, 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 tu. Kona ko? Nampak dia lah, Cek. Kona nampak, corona indak. Corona ko tak tampak. Corona ko musuah nan paliang jahek. Jajak tampak baun tak mangasan. Panyakik ado, cuma panyakik ko tah dari ma datang, eh. Itu alah lah. Ha, itu ndak tahu, wak. Ha, itu nan pambunuah paliang berbahaya. Ini jalan, eh? Itu ndak basobok. Yo, bak kamali awak ka sinan ni dah kanang satu, wak. Iyo, kanang satu, wak. Kalau ndak, ndak, ndak apo doh. Oh, kini kan, sumbayang Jumaat ditiadakan. Yang penting karajo awak siang hari, siang malam, jan lupo nan limo wakatu. Sumbayang awak. Yo, tu yo sumbayang awak limo wakatu. Jadi, limo kali lu awak mancuci tangan. Jadi, agak terhindar ajo lah panyakik nan ka tibo itu, wak. Oh, baitu. Yo. Ande. Ha? Ah, kebetulan lai basuo jo Dang sakali, ah. Ha. Tadi ambo jo telepon dek Amaik, Dang. Ha. Ah, tu ambo ndak tau rumah nan Amaik ko di ma, rumah Amaik ko doh. Rumah Amaik? Iyo. Amaik nan baladang-ladang tu, nyo ado mampaduo kambiang ambo kecek baranak panjang tu, teh. Baranak kambiang nyo? Iyo. Ah, iyolah, tadi mantan ka rumah lah. Lah, di ma, jauah siko, Dang? Nah. Lah, ko belok kiri, belok kanan. Belok kiri, belok kanan, wak, ko. Ah, di. Kalau indak ka ladang ko, di kampuang, ka sawah, apo gini? Sawah. Ka sawah. Ah, ba keadaan sawah? Wereang. Anak-anak, ba? Di Samoe anak, di Wereang anak ni. Anak dah Wereang lo? Iyo. Assalamualaikum. Sia tu, Mat? Sudah, sia tu? Baa lo suaro bunyi. Jaleh ambo dakek bantuak urang pakak. Dak tai bawah. Oi. Ah. Adang. Ko nan, ko Mat. Alah, ko lamo lah, Mak. Oh. Ko lamo, tu jam apo, tu zaman-zaman ketek-ketek. Jo sia, Andro? Tadi, sorang se nyo telepon dek Amaik ko tadi, ya. Bako jo Liau kamari? Ah, tantu minta tunjuak dari rumah Amaik tu, itu ndak tahu doh. Oh. Iyo. Ado bisnis jo Amaik? Ado, awak ado babisnis inyo saketek. Kan kambiang ka dipaduai inyo mah. Baranak panjang se ka. Baru dek indak? Indak. Sia balakang? Indak. Ado juo kamari? Yo ndak. Si sia balakang tu? Adang tadi mah. Ambo balakang duduak mancari. Adang balakang? Iyo. Sayo ado disungkai sangko kok baru. Sangko, sangko. Oh, Adang balakang. Ndak bisa lecet mambedakan baruak jo urang. Iyo, tu lah tahu urang mah, lah tahu urang tu apo itu di masalah. Cubo aku kecek baruak mangunciang. Kok, kok. Kok baru di balakang. Jadi kok ringan, mungkin ringan-ringan lah, Kang. Ndak lah. Bara sih dari Mak Bonda. Ringan mana saya? Ketek ah, baru itu. Jadi, ambo kan telepon dek Ando ko tadi. Nah. Keceknyo nyo Amaik, kambiang nyo paduai dek Amaik. Ruponyo di baladang-ladang kambiang nyo siko. Berarti kambiang tu ndak kambiang? Ah, tunggu, Long. Adang kan ado sato. Ha. Yo, lai do baranak. Tapi mati. Anak ko? Anak ko. Dia ndak pancaliah, ndak mati, ndak bajua, itu nan dicurigaan dek Ando ko. Dulu laporan urang kampuang tu ngecek kambiang ko baranak limo. Iya. Karano samantaro nyo malaporan ka Ando, indak mati anak ko sado. Ndak ado baranak lai. Laporan Amaik? Iya. Jadi kan tu ado indikasi namo tu. Ah, tu ndak tahu tu urusan Adang batigo jo Amaik. Ambo ndak tahu masalah itu. Ambo datang kamari taragak basobok jo Amaik sajo. Mati ndak mati kambiang tu. Iyo, tu Amaik nan tahu. Indak, nan kecek Amaik saroman iko tadi, hanyo telepon ai, ambo sadang bakarajo di bawah mah. Ah, lah taburu-buru kecek ambo kok kanai panyakik lo inyo. Ah, tahu-tahu corona kini ko. Iyo, kecek ambo kok kanai corona. Kalau awak corona ko binatang bisa kanai? Nyo binatang. Indak, Amaik ko nyo kan bakambiang. Iyo. Kambiang tu kan binatang tu. Binatang bisa kanai? Nyo laporan kambiang mati mah. Manuruik binatang. Mungkin kesempatan, nak binatang tu. Mungkin kesempatan tu dinyo untuk baduto, nyo Amaik ndak buliah macam itu. Nyo ma nan ka dipaduai dek urang, ma nan suruah pagadang dek urang. Itu hoak. Jujur. Itu nan hoak. Nan malelo den. Nah, awak bacito-cito itu ko Amaik itu tu. Carito kalau yo memang yo ndak terjadi model itu, tang hak. Hak namo tu? Wah. Wah. Nan awak tadi itu memang jadi proslen kini tu mah. Ya. Ndak buliah problem. Problem. Ndak buliah awak. Kalau proslen tu semen. Dia buek carito tu Adang samo mengada-ada tu mah. Ah, itu. Amaik se urang punyo, si nan kambiang ndak ado, tatap baranak. Amaik kambiang. Amaik nan punyo kambiang, hoak. Hoak tu. Anda betul daripado ambo malurian sabananyo, Cek. Manarang ati Ando sanang, ati Amaik sanang lo. Kini caritoan baa kronologi sajo, kambiang ko mati. Ambo tanyo, kambiang Ando jo inyo bara ikua? Patang ko sikua. Oh, batino. Batino. Ah, sudah tu ndak ado. Oh, sakian lamo tak bacaliak-caliak. Ndak caliak-caliak. Ah, Ando dapek kaba dari urang kambiang ko baranak. Iyo, ndak nyo telepon lo model Amaik ko tadi. Oh, nyo telepon. Kambiang ko baranak panjang teh. Kecek Amaik. Ambo heran je, Cek. Maso kambiang sabanyak itu kambiang Amaik ko, kambiang tu nyo paduai, tak ado nan jantan sikua, kambiang ko baranak yo, baa kiro-kiro, Cek. Kambiang ko nyo baranak yo. Nyo baranak panjang tu, yo. Batino. Nan jantan tak ado sikua. Tak ado sikua lah tu. Nyo baranak yo. Kambiang ko baranak yo tadi. Jadi sangko Adang, Adang balaki kambiang kau. Indak, mukasuik. Itu kan, Kak, itu nak mungkin. Aneh, anehnyo batik tu, anehnyo. Cubo caliak anak, ado kalainan ndak? Anak kambiang. Ndak, anak kambiang, kambiang lai kambiang anak sudah, Cek. Lai kambiang. Lai kambiang, cuma dek murah rasaki, bisa yo kambiang ko baranak. Nyo kawin jo alam. Nyo kawin jo bumbuan ko, jo tumbuan ko, nyo kawin. Ah, ni kini tarang kan, bara. Eh, tarang lah, bara hak urang dek. Nyo bitu, samo kah? Andro, Andro. Ah, iyo, iyo. Nyo lai baranak. Iyo. Di waktu nyo gadang, sakik, mati. Atu nan tadi batelepon nan baranak panjang tu, ko nan heran ambo. Lah gadang. Nyo cameh lo lah gadang, timbul kalau lah baranak panjang tu, tu banyak. Iyo, nelpon kan lah 3 bulan nan lalu. Iyo. Kambiang ko lai baranak, lah gadang mati, eh. Picayo gadang lah gadang mati, eh. Iyo, mati lah gadang, dah abih tu lah. Jua ni mati. Ndak, kini bitu lo, pancarian kini ko urang banyak kini dek corona ko, dek corona ko. Jadi pancarian urang tu di kambiang ko ilang siku-siku sajo. Oh, berarti, di ma tu paliaro? Berarti cilok urang. Iyo. Iyo lah nyo cilok dek urang. Ndak tahu dah tu, mah. Bara ikua tingga anak lah. Ndak ado lai dah. Ndak ado lai dah. Induak tu lah, Kang, ah. Ma. Duo, kuruih duo ni, ma. Mano kuruih pado, mano kuruih pado iko? Kang. Ko itu lai. Kuruih itu lai. Dulu baranak, kai? Banyak anak, eh? Banyak anak, yo. Cuma ilang se. Ilang se. Ilang. Picayo gadang tak? Tak, mungkin dah. Jadi, kalau model itu tu, itu tu tiang babaliak ka Andro liak. Ya. Inyo nan punyo kambiang, ya, ya. Iko nan paliaro kambiang batino. Ya. Kalau dikecekan iko bapak e tu terserah dek inyo baduo lah kan. Baa caro solusi e nan Itu, ah. Samo kan, Bro? Ya. Bro. Ya. Kambiang tu iyo lah baranak. Ya. Tapi mati. Mati. Ya, wereang, wereang. Indak taruih tarang se lah awak, supayo rasaki ko jan ilang. Ah, mati sakian ah. Tajua yo anak kuliah patang ko tajua sakian lo ah. Iyo. Ah, kini yo alun ado, nanti lah baranak bisuak ciek lai kalau baranak eh. Iyo. Ah, itu se kecek an. Awak ko kan kawan samo SD, sado ndak takana awak samo SD agak dulu. Dek masalah bisnis tu bacakak-cakak, ndak usah bacakak. Kini rila se tu. Baranyo jua makan tu anaknyo, kali ndak tu anak Cek tu. Itu sana, Om. Dibawa bagurau sajo kadang-kadang. Kalau dek gitu, ndak, Dang. Ndak masalah itu doh, Dang. Tapi jawab kejujuran ko nan paralu. Amai tak jujur. Amai tak jujur. Inyo ndak ado kamari, yo. Ndak ado kamari, keceknyo kambiang tu lah baranak, yo. Cuma nan herannyo kami kambiang ko nan jantan tak doh, baa kok baranak yo kambiang ko. Nyo harus jujur awak. Harus jujur awak. Apo lai ka bini. Sedangkan iko lai bodoh jujur yo. Ka bini harus jujur. Misalnyo awak karajo tadi, tibo di rumah laporan ka bini. Oh, sia namo ah? Ama si Ja ko. Oh, Ja. Tadi awak ka jamban tigo kali tadi, ya. Laporan ka sirik, laporan makan, laporan bagitu. Itu kali itu lah. Itu talampau jujur. Itu jujur bana tu mah. Di Andro. Supayo ndak barasiah ati awak pai. Iyo. Awak pai caliak lah anak kambiang ko. Iyo. Induak kambiang ko antah baranaknyo panduto ko mah. Kalau model ko bantuak manusia ko dungu-dungu cadiak ko. Cadiak ka kandang tu, baa bantuak induak. Iyo, indak jo baa do, Cep. Dek ari dia lah sore ko, ah. Yo, tapi lah mangecek tadi mah. Tadi Adang lah mangecek. Nyo kalau tadorong tu kan bisa dimaafkan itu. Apo lo caliak ka kandang lai? Indak, iyo, ingin, itu lah picayo tu. Indak. Itu lah picayo. Ingin bukti. Bara tingga. Iyo, bara, bara tingga. Ah, bakilah-kilah, bapisah-pisah, wak, Mai. Babarasiah-barasiah, wak. Barasiah-barasiah, wak. Iyo. Di ma jalan ka Batu Busuak, ka kanan arah ka Koto Lua. Ah, di sinan tadi kami pitu ka masuak, tapaso di sinan arah kalua. Berarti pulang lai. Iyo, pulang lai, iyo. Sambia mancaliak kambiang. Iyolah, kok iyo. Lah, pai wak ambiang. Penutupan. Lah, ambiang. Jikok ado sarawa basah, usah disimpan dalam lamari. Iyo. Jikok ado garah kami tadi nan salah, jan dilapor ka Pak Wali. Mohon maaf dari kami. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bubar, eh.